Mawa bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo koma kuyamba nayi mitu yake. Dziko lino likuoneka kuti likukumanabe ndi mavuto amadzi. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapereka masiku asanu ndi anayi kuti boma lipereke thandizo kwa anthu amene anathamangitsidwa ku dera la Kasasire m'boma la Nkatabe. Ndipo munkhani zamasewero, timu ya mpira wa manja ya dziko lino yagonja ndi timu ya England. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tikhale limodzi. Dziko lino likuoneka kuti likukumanabe ndi mavuto amadzi. Tsiku lililonse, nthawi iliyonse, madzi amakhala kuti asiya kwina kwake. Mwachitsanzo, bungwe la Lilongwe Water Board lati likukumana ndi vuto lakuchepa kwa mlingo wa madzi omwe limapopa pa tsiku. Izi zakhudza ntchito yopereka madzi mu mzindawo ndi madera ozungulira. Monga mmene akufotokozera Brenda Kayo mu ripoti ili, mlingo wa madzi omwe umafunika pa tsiku ndi malita 157 million, koma mlingo omwe ulipo pakadali pano ndi 125 million liters pa tsiku. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kwa masabata ochuluka, anthu okhala mu Lilongwe makamaka m'madera a area 49, 25 komanso Lumbadzi akhala akumana ndi vuto lakusowa kwa madzi. Bungwe la Lilongwe Water Board lati likukumana ndi vuto lakuchepa kwa mlingo wa madzi omwe limapereka pa tsiku. Izi zakhudza ntchito yoperekera madzi mzinda wa Lilongwe ndi madera ozungulira. Bungweli lati mlingo wa madzi omwe umafunika ndi 157 million liters pa tsiku, koma mlingo omwe ulipo pakadali pano ndi 125 million liters pa tsiku. Izi zikuchititsa kuti pakhale vuto lopopa ndi kugawa madzi mokwanira. Pofuna kuchepetsa vutoli, bungwe lilati likuyesetsa kuti limalizitse ntchito yomanga malo atsopano ophikira madzi mu treatment works 3 yomwe pakadali pano ili pa 82%, ndipo iwo ati ntchito imeneyi ikatha idzawonjezera madzi okwana 50 million liters pa tsiku. Pakadali pano bungweli lati anthu okhala mu mzindawu azikumanabe ndi vutoli, ndipo apempha anthu kuti azisunga madzi okwanira komanso kusamala kagwiritsidwe ntchito kamadzi. Ndipo mu mzinda wa Blantyre vuto lina lonso likupitirira kukhudza anthu ambiri. Awa ndi ena mwa anthu amene anayankhula ndi Miriam Mulaka. Kenali kumuzi kumene kukhala ineyo kupatwa amene wakhala timekwati kubadwira koma kumene kukhala ineyo maza kuvuta kwambiri moti nthawi zambiri timayenda kumazisime ndi ena amphiri oti okokeredwa oti amayenda zimapaipizi kwanzo nthawi zambiri maza kamakhosolongosoka ndi mvula chayo nthawi zimeneyi amakhati mazi ada muzi mati chanizizi achule amakhala afera muja motuka mamwa muja wakangati ngati panga bwanji nde mavuta betu chokera kuti mavakenda amene owo khani ndi amazida kuti ana kuvuta pa wiki seti pasimwa seti pa wiki ndikamozi akatuka lelolo ndeti pali wiki simazalani so satuluka kuti zatulukenso ndeti patusosoka masusoka nangati kuti osimene noso tibasa azungoenda momo mabelake momo mazanzisime oti mazoti makomomu achape mabwana achape momo ifeteke ngoti kamwe momo zosakhala bwino ndithu moti kukhani moyo ndi mulungu. Vuto la madzi ndi nkhani yayikulu yoti anthu ambiri tikuzunzika chifukwa cha madzi. Chifukwa chona kuti pena akumayamba pena kusiya, pena kumayamba pena kusiya chifukwa cha kuvutavuta kwa madziwo ndi tinganizo tibe ndi vuto. Nanga si mavuto a madzi tikapita kununa wa zaumoyo amene kuti ukhondo ndi ukhondo umambira pa madzi. Kupatula madzi ndi kuti ukhondo palibe. Ndiye kuti ngati madzi akuvuta ndiye kuti kolera amachulukanso chifukwa choti anthu amalephera chisamaliro. Dziko la Malawi lasayinirana mgwirizano ndi kampani ya dziko la China kuti lithandize dziko lino ndi ntchito zamayendedwe apanyanja. Akuluakulu asayinirana mgwirizano lolemba mu mzinda wa Lilongwe. Mlembi wamkulu ku nduna yoona zamayendedwe a Bright Kumwembe akufotokoza zambiri. Anzathu amene tasayina nawo memorandum of understanding mchichewa kuti mgwirizano ndiyo kuti akufuna atithandize iwo popanga business yawo atithandize kuti mangira shipi sitima ya pamadzi yonyamula anthu ngati mene manyamulira Ilala muja komanso atimangire masitima ena atatu, imodzi yonyamula mafuta
ziwiri zonyamula katundu amene ali wowuma. Pakadali pano kampani ya Xiaoxiang yati ionetsetsa kuti ntchitoyi igwirike mu zaka zochepa. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapereka masiku 4 kuti boma lipereke thandizo kwa anthu amene anathamangitsidwa ku dera la Kasasile m'boma la Nkatabe. Bungwe ili lati thandizoli ndi monga chakudya, malo okhala mwa zina kwa mabanja 367 amene anachoka pamalo amene akuti ndi asilikali ankhondo. MHRC yaperekanso masiku 21 kuti boma libweretse poyera ndondomeko ya mmene anthuwa awathandizire kuphatikizapo kuwapatsa malo okhala. Deborah Madeya wadza ndi ripoti. Malingana ndi chikalata chomwe wasayina ndi wapa mpando wa bungweli achikondi Chijozi Jerry, boma lalephera kukwaniritsa zomwe bwalo la milandu linagamula mu April 2025 kuti pasanathe masiku 90 limayenera kupeza njira yothandizira anthuwa. Malingana ndi Jerry, kuthamangisidwa kwa anthu komanso kulephera kwa boma kukwaniritsa chigamulo chomwe chinaperekedwachi ndi kuphwanya ufulu wa anthuwa. Anthuwa apatsidwe zofunikira za moyo wawo, pokhala, chakudya, madzi, pogona, zikufunikira ifota anthu akuvutika kwambiri, and koti inapeza kale kuti maufulu anaphwanyiridwa. Ndeti tikupempha kuti boma kumazamaza MDF akwaniritse zimene koti linagamula. Woyankhulira mabanja okhunzidwawa Alake Bota ati zokambirana zawo ndi boma sizinaphule kanthu. Iwo ati anatulapo nkhawa zawo kwa bwanamkubwa wa khonsolo ya Nkatabe komanso ku unduna wa zamalo komwe anawalonjeza kuti awathandiza. Pamene amabwera boma litasintha amabwera boma linawo anatipanga promise kuti malo ndi anthu tibwererapo. Koma nawonso mmene anabwerera mpaka pano palibe chimene chikupangika ndipo ife thandizonso tilibe. Mmodzi mwa anthu okhunzidwa ndi kusamusidwaku a Felix Chulu omwe ndi zaka 75 ati kukhala kwawo kwa pamsasa kukukolezera umphawi. Ni umoyo umene wachilendo umene taupeza ife. Kudzafika kuti mpaka tinyamuke, kufika pa kuti mpaka tinyamuke. Mbweni kuti tafika pa kuti palijeso apo tingachita cha. Mchaka cha 2024 bwalo la milandu ku Mzuzu linagamula kuti malo omwe mabanja 367 iwa amakhala ndi asilikali ankhondo a dziko lino. Choncho anthuwa akuyenera kuchoka. Mu August chaka chomwecho anthuwa anathamangisidwa pa malo omwe amakhalawo ndipo anayamba kukhala mukachisi m'boma la Mzimba kufikira pomwe anasunthidwa kukakhala pa msasa omwe akukhala kufikira mwezi uno. Nduna ya zamalo Achimwemwe Chipungu anauza nyumba ya malamulo lachinayi Sabata yatha kuti boma lapeza malo omwe aperekedwe kwa anthuwa kuti azikhalapo. Mkangano wa malo akasasire unayamba mchaka cha 2018 pomwe asilikali ankalondoloza malire amalo awo. Bungwe la Sidedi lalembera kalata nduna ya zamalo Achimwemwe Chipungu komanso mkulu wa Airport Development Limited Zione Temba kuti abwere poyera ndi kufotokozera Malawi zakugulitsidwa kwa malo a ADL ku Lumbadzi. Mkulu wa bungwe ya Sylvester Anamiwa poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe wati pali mphekesera zoti malo omwe amayenera kukhala bungwe la ADL agulitsidwa kwa akuluakulu a boma kuphatikizapo nduna zina. Anamiwa akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Nkutheka kuti alandira kenaka kuchokera kwa munthu wina, alandira mphaso iliyonse kapena akana mphaso iliyonse kwa munthu wina aliyense. Koma atiuze kunena kuti zimene ananena mbuyo mwakuganiza kuti kodi akuchitadi kapena ayi. Akatiyankha ndiye kuti mphekesera zonse zioneka kuti nzaboza. Ngati sayankha mphekesera zazipitirira, komanso ngati sayankha aoneka ngati kuti akuchitira mwano mabwana awo anthu amene adawapasa mpata kuti akhale pamene paja anthu amene amalipira msonkho. Chifukwa chimenecho azaoneka kuti ngosayenera kuti agwire ntchito ngati nduna ya boma. Ndinene poyera pano kuti mtsogoleri wa dziko lino amene adasankha Chipunguwo amanena poyera kuti amadana mkatangale. Chifukwa chimenecho anthu akudabwa kuti dziko lino chuma sichikuyenda, business sikuyenda, koma nduna za boma zokha zochepa zawo zikuyenda, magalimoto ambirimbiri, chuma chambirimbiri, nyumba akumanga. Zikutheka bwanji kuti pamene World Bank komanso African Development Bank ikunena kuti Malawi ndifo vutikisa kwambiri, nduna zathu kanthawi kochepa apeza chuma chochuluka. Ndeti sana yambe kunena maboza kapena njira yofuna kuthesera maboza ndifake talembera makalata
kuti atiyankhe. Akatere tizawayitana abwere poyera mmene tikuyankhulira pano, azayankhule ku nduna Malawi kuti ndimapanga business iyi, nditapanga business iyi ndalipira msonkhowu, ndalama zinakagulira ichi. Pakadali pano achipungu komanso athemba sanayankhulepo kaye pa nkhaniyi. Alimi athonje mdziko muno apempha boma kuti litsitse mtengo wa mbewu ya thonje omwe pakadali pano wafika pafupifupi 80,000 kwacha pa kilogalamu imodzi. Malinga ndi mmodzi wa alimiwa boma la Chikwawa a Grace Chakwamba, izi ndi zobwezeretsa mbuyo chidwi cha alimi ponena kuti ambiri kupeza kwawo ndikopewera. Iwo ayankhula izi pa mkumano wa adindo okhudzidwa omwe bungwe la Tikondani Traders Import and Export Association of Malawi linachititsa mboma la Chikwawa. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumwera kwa bomali a Elias Abdul Karim anati madandaulowa ndi omveka potengera ndi kapezedwe kochepekedwa ka alimi ambiri mdziko muno. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Emmanuel Chilemba. Ndifuna ndithokoze bungwe limene la Tikondani Import and Export chifukwa chobweresa mkumano umenewu pakati pa iwo alimi ndi magulu ena okhudzana ndi nkhani za thonje. Ndifuna ndipezerepo mwayi opempha boma kuti pamene likuchita subsidize mbewu zina ngati chimanga ndi zina zotero, aonjezerepo pamenepo kuyika mbewu ya thonje, chifukwa zimenezi zipangisa kuti anthu alimi athu akwanise kumayigula mbewu ija kuti ulimi wa thonje upite patsogolo, ubwerere mchimake kumene unalili kale. Nafotokozadi kuti tipitiriza kuyankhula ndi boma chifukwa tinayambapo kale ku nyumba ya malamulo ndi malo ena omwe tikuyankhulabe, ndi tipitiriza kuyankhula nkhani imeneyi kuti nkhani imeneyi ikwaniritsidwe. Wapampando wa bungwe la Tikondani Traders Import and Export Association of Malawi Atembo Kisimisi anatsindika chidwi cha bungweli chofuna kutukula ulimiwu mdziko muno. Mkumanowu cholinga chathu tifuna kukwaniritsa kuti alimi apeze mbewu. 1 mbewu yochipa, 2 tapasi pa ngongole kuti athandizikire tilime thonje yochuluka. Chifukwa tikuyang'ana kwambiri kuti tibwezerese thonje mchimake. Zifukwa zake ndizochuluka. Chifukwa mukaonesa muthonje kuli buyers amene ali majinas komanso kuli okulisa mbewu amene amakulisanso mbewu yawo pa mtengo okwera. Zifukwa zimene zizikupangisa kuti mulimi akanike kugula thonje. Ndi ife atikondane ndi boma ndi mayiko amene tikukambirana nawo, tikufuna kuti alimiwa apasidwe mbewu yochuluka pa ngongole mtengo wabwino, kuti anthu amene akadzala mbewu ndi kuti chaka chino 2027 imene tikupitayi kutsogoloko mbewu thonje ibwerera mchimache muno Malawi. Tipitirize kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. Nthawi yakwana kuti inu mupeze yanu njinga ya moto ya Shangyang SY150-18 model yatsopano ya 2026 yokonzedwa mwaukadaulo ndi injini yamphamvu, marimu olimba ndi matayala a heavy duty oyenda msewu wina uliwonse. Gulani yanu lero ndipo mudzalandira mahemeti awiri, jasi ndi t-shirt mwaulere. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani telefoni pa 0997 225 116. Shangyang SY150-18, your partner, your business. Kupitirira ndi nkhani izi, anthu ochokera ku dera la Balaka Mulunguzi apempha adindo kuti awathandize kukhazikitsa ulimi wa mthirira ku deralo. Anthuwa ati bomali limavutika kwambiri ndi vuto la njala kotero kuti nkofunika kuyika chidwi ku ntchito za ulimi. Ndipo phungu wa deralo a James Makhumula wapempha mgwirizano kuti iwo akwanitse ntchito za chitukuko. Blessings Makuira wayamba ripoti imene wawerenga ndi Isaac Salima. Anthu ochokera ku derali adengerapo mwayi pa msonkhano mmene phunguyo adakonza pofuna kuthokoza anthuwa pomuvotera pamene adapereka nkhawa zawo. Msonkhanowu udachitikira kwa mfumu yaikulu Phimbi mderali. Wapampando wa komiti ya chitukuko ya Phimbi Area Development Committee a Ephraim Kanteza anati derali sidakolole bwino kotero kuti nkofunikira kubwera ndi njira ngati izi pofuna kulimbikitsa ulimi wa nthirira. Akanteza anapemphanso phunguyi kuti aonetsetse kuti zitukuko zikufikira madera onse osati madera okhawo amene anthu adamuvotera kwambiri. Iwo adati komiti yawo ndiyokonzeka kugwira naye ntchito phunguyu pa cholinga chake chofuna kutukula derali.
amakhumula adapempha anthuwa kuti atsata njira zabwino za ulimi komanso kulimbikitsa ulimi wa nthirira ponena kuti ndi njira yokhayo imene ingawathandize pa ulimi wawo. Iwo adati akukambirana ndi nduna yona za ulimi m'dziko muno ndi cholinga chofuna kuti zipangizo za ulimi zifike nthawi yabwino ku derali. Shire River ili pafupi kunoko ndi kumene kuli Shire River, ndiye zonse zimene tikufuna kupanga za center pivot irrigation zikhala zophweka chifukwa choti tili pafupi ndi mtsinje umene wodalirika wa Shire River, mtsinje woti sumaphwera umayenda chaka chonse. Kansala wa derali ya Bison Ngombwa adati aonetsetsa kuti agwira ntchito ndi phunguyu pofuna kuonetsetsa kuti ndalama zochokera ku thumba la chitukuko la CDF zipindulire anthuwa. Amakhumula adapambana pa chisankho chapadera imene chidachitika pa 30 mwezi watha. Bwalo la Chief Resident Magistrate ku Blantyre lakanika kupitiriza milandu ya nzika ya ku Netherlands yokhudza kugonana ndipo lati liperekabe tsiku lina la milanduyi. Daniel Zimba walemba ripoti. Oyimira mbali ya boma a Victor Jere auza Times kuti bwalo linawadziwisa sabata yatha kuti Chief Resident Magistrate Paul Chiocha atanganidwa ndi ntchito zina sabata yonse ino kotero kuti sangakwanitse kumva milanduyi lero ndi mawa. Wijeni kutana tiarata basa jejali ndi mawa for a case amati dissatisfied and we asked to file notice of adjournment which we already did. I'm hoping kuti muna lero olo mawa khala basa new date. Mwezi watha Awim Axter anauza bwalo kuti mkuona kwawo akuluakulu ena ku Timotheus Foundation anangowanamizira milanduyi chifukwa cha nsanje ndipo mboni zinanso zisanu ndi ziwiri zinawayikiranso kumbuyo. Mbali ya oganiziridwa kudzera mwa Michael Goba Chipeta inauza bwalo mwezi watha kuti ili ndi mboni 16 zoti ziteteze oganiziridwayo ndipo zisanu ndi zitatu mwa izo zapereka kale umboni wawo pakadali pano. Zina mwa mboni za oganiziridwayo zinauza bwalo kuti akuluakulu ena ku Timotheus Foundation anazikakamizapo mbonizo kuti zimunamizire oganiziridwayo kuti adazichita nkhanza zogonana. Mbonizo zinauzanso bwalo kuti akuluakuluwo anazinyengerera kuti azipasa ndalama mwayi wa ntchito kapena zinthu zina oganiziridwayo akangogamulidwa kuti ndi olakwa pa nkhaniyi. Mwachitsanzo mboni ina inauza bwalo kuti ena mwa anzawo amene anavomera kupereka umboni wonama kuti Awim Axter anawachitapo nkhanza zogonana akugwira ntchito ku Timotheus Foundation ndipo ndi mboni zaboma pa milanduyi pakadali pano. Awim Axter akuwaganizira kuti adachita nkhanza zokhudza kugonana anyamata achichepere asanu ndi anayi omwe anali kufuna thandizo la zamaphunziro ku bungwe la Timotheus Foundation pakati pa zaka za 2019 ndi 2020. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Queens yagonja 73-38 ndi timu ya England pa masewero achitatu mu mpikisano wa 2026 Commonwealth. Mphunzitsi wa Queens Deborah Fuller sanasinthe osewera asanu ndi awiri oyambirira omwe anapambana pa masewero omwe Malawi inagonjetsa Northern Ireland. England inatsogola kota yoyamba ndi zigoli 18-9 ndipo zigoli zinafika 37-23 pa nthawi yopumulira. England inachepetsa mwayi wa Malawi omwetsa zigoli pomwe Queens inakwanitsa mwayi oyesera pa golo ka 45 kokha kukwanitsa kugoletsapo zigoli 38 zokha pa masewero onse. Captain Takondwa Lwazi wati Queens ili ndi chiyembekezo chokonza zofoka zawo pamene akukumana ndi Australia yomwe ndi akatswiri oteteza chikho mawa makamaka lero lachiwiri. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya akazi ya Scorchers iyamba masewero ake mu mpikisano wa WAFCON posewera ndi timu ya Nigeria lachiwiri usiku. Masewerowa akuchitikira mdziko la Morocco pamene Malawi ikusewera koyamba ku mpikisanowu. Pakadali pano mphunzitsi wamkulu wa timu ya Love Mofazili wati masewerowa ndi ovuta koma chilichonse ndi chotheka. Fazili wati osewera ake akudziwa bwino kufunika kochita bwino pa masewerowa ngakhale Nigeria ndi akatswiri ka 10 mchikho cha WAFCON. Mpikisanowu unayamba la Mulungu pamene matimu a Morocco adagonjetsa timu ya Kenya ndi zigoli zinayi kwa du pomwe Algeria idapambana ndi Senegal ndi zigoli ziwiri kwa du. Malawi ili mgulu lachitatu pamodzi ndi matimu a Egypt, Zambia ndi Morocco. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Dziko lino likuoneka kuti likukumanabe ndi mavuto amadzi. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapereka masiku asanu ndi anayi kuti boma lipereke thandizo kwa anthu amene anathamangitsidwa ku dera la Kasasire m'boma la Nkatabe. Ndipo mnkhani za masewero, timu ya mpira wa manja ya dziko lino
yagonja ndi timu ya England. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X at Times 360 Malawi komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba star 1895 hash. Munali ndine Tabi Kamangala Mwenifumbo.